pali masukulu ambiri amene mpingo wa chikatolika wamanga mdziko muno, zipatala zambiri zimene mpingo wamanga mdziko muno. Kotero poyang'anizana ndi mpingo wa chikatolika, president amayang'anizana ndi kwawonso kumene kwachokera zitukuko zambali zosiyanasiyana mu dziko muno. Kotero atachoka kumeneko apangana ubale wabwino kwambiri umene tikuyang'ana kuthekera tsiku lina pakhoza khala ofisi yokhazikika kuno imene makhala ngati ofisi ya ukazembe amautchula dziko lina malinga ndi kumeneko ku Vatican. Ikhoza pezekanso ofisi imeneyo ilipo mu dziko lino la Malawi. Pochoka apo president anapitanso ku dziko lija la Germany. Mukudziwa kuti muja atakayenda president akuyang'ana kwambiri kuti dziko la Germany limapanga chana apart from kungothandiza ife ndi mwina COVID pa nkhani ya chithandizo ku dziko la Malawi. Kwapaluka adalomera linawo ku Germany kuja mukapita ngati mudaicha la Frankfurt kuli timitsinje ting'ono timitsinje tokuti mtina ntoyita opangidwa wapamayenda pera pachati maveso kapayati mabwato payati ngalawa timati mayenda kuchokera mbali imodzi kupita mbali ina nkumanyamula anthu kalesoti makatundu tina zimene zichakuti mukatengera mitsinje imene chikuyerekeza ndi mtsinje wa Shire. Mtsinje wa Shire ni mtsinje waukulu kuposa ti mitsinje timeneti. Koma mukang'ananso ni nyanja yathu ya Lake Malawi imene imayendera nyanjayi ikhoza kukhala ndi kuthekera komanyamula anthu kuchokera mbali ina kumangochi mpaka na mwina ukaronga kunyamulanso katundu chimodzimodzi. Kotero a president akunena zokuti kodi zimenezi sizingatheka kubwera kuno ku Malawi tidzimanga ngalawa zathu amene tizikhala ndi ngalawa zathu imene kumanyamula anthu komanso katundu poyang'ana kuti njanji zikugwira ntchito tsopano. Misewu ndi yakumangayi mlengalenga mundu mundege ndizo komanso makampani ena akubwera kuti pakutsala mpata pamadzipa kunyamula anthu kunyamula katundu komanso nkhale zokopa alendo ndikumwe kuja maona nduna za mayendedwe akupanga migwirizano ina ndi ena kumene kuja masomphenya a president ndakuti kubwera anthu ochokera kumene kuja akhodza manga ngalawa zawo kuno zimayenda pa nyanja ya Lake Malawi. Zambirizo popeza a president awapempha kuti mwina akhoza kutiyankhula pamene azitiyankhula akhoza kufotokozeranso kuti ayenda bwanji. Chachikulu mutu nchakuti tikuyamikira kuti president wabwera chauta wayendetsa bwino komanso kuyenda kwawo ochokera kuja ku Mozambique kumene khala president omwe tikumva zoti akhala kuti tsatilanso akubwera kuno masiku akubwera Filipe News. Ubale wa dziko la Malawi ndi dziko la Mozambique ndi maiko ena muchigawo chino ndi maubale amene akufika pena ponyaditsa kwambiri pene tidalipo kalekale. Anthu mwakhala ndi maubale abwino mmapatsirana zinthu nkhani za intaneti kuchipa ku Malawi kuno panopo nkhani yake sina maubale ametapanga ndi maiko enawa kuti tilumikizane maiko amene akatipatsire mawaya aja kuno tikuyang'ananso ku Mozambique tikuyang'ana kukhala ndi doko lathu momwe lili ku Tanzania kuti dziwo kuti masula kuti mafuta zibwera mophweka zinthu zina zimachokera kutali zibwera mophweka zimatheka chifukwa cha maubale kulemekezeka ndikuthokozani kwambiri kanthekene kumene mwina mufikenso ngati mpata ungapezeke mwapano chitseko cha ndege imene achitsekula kuti president a dziko lino atsike imene tatokozambira nduna amene ndithu ndi Moses Kunkuyu nduna ya zofalitsa nkhani komanso mneneri wa boma kufotokozapo tu za ulendo wa president kuti adachoka mdziko muno kupita ku Mozambique kumatada kumana ndi president Filipe News komanso adakandiranso ulemu wapadera maka pa ntchito yayikulu imene president a dziko lino akugwira pothandizira kwambiri ubale wa maiko osiyanasiyana muno mu Africa komanso kudusa Africa akuchita kuti maikowa adzigwirizana ndi ndege ndi chipata chake chimene ndithu achitsekula ndithu kuti ayi president atsike mu ndege imeneyi ndimanena kuti wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi amene ali kutsogola kumeneko kuchingamira president pamene tu afika ndege imene akwera yafika bwalo limeneli Lazarus International kuno ku Lilongwe. President amene ndithu komanso mayi wa dziko lino Madam Monica Chakwera kutsika tu mu ndege imeneyi chifukwa amene mutimvera pa MBC Radio 1 munamva tu anthu kusangalala kuti mtsogoleri wa dziko lino wafika ndithu pano pa bwalo la ndege Lazarus International kuno ku Lilongwe. Timanena kuti president amene tu anali kuja ku Vatican ni mbali imodzi yolimbikitsanso ubale pakati pa dziko la Malawi ndi dziko limene la Italy. Mukudziwa inu kuti mtsogoleri wa mpingo wa Katolika Papa Francis anakumana ndi president koma ndikupata kambiranso nkhani zosiyanasiyana koma tinene kuti mpingo wa Katolika khaso mpingo umodzi wa mipingo ikulu mdziko muno ni mpingo ofunikira kwambiri mwazina ndikupata president amakathokozanso maka mbali ya zitukuko zosiyanasiyana zimene mpingo umenewu umachita mdziko muno wakhala kuchita sungakambe zachitukuko dziko la Malawi popanda kutchula mipingo tikakamba za sukulu zimene tikaona ndithu sukulu zina makamaka m'midzi timaona kuti alemba senti chakuti zimene ndithu ndaloma ndithu amene adamanga sukulu zimene zija ndithu komanso zipatala zilipo zochuluka kwambiri zimene tu adamanga ndithu mpingo umene wa Katolika komanso mipingo yosiyanasiyana nde ni mbali imodzi ya president kangothokozanso kwa Papa
Francis pa zomwetu mpingo wa Katolika wakhatu ukuchita ku dziko la Malawi. Mukudziwa president nawonso mbiri yawo ndi munthu wachipembedzo, ndi mbusa, amadziwa kulemekeza ntchito za chipembedzo pamene mipingo mdziko muno. Ndiye president anapitirira mu Germany kuti anapitiriranso tingoti ali kumeneko ku Italy, anakumananso ndi president wa bungwe la FAO malija limaona zakudya pa dziko lonse. Your Excellency, parade format by 2nd Malawi Life Force of Malawi Defense Force is present in open order and ready for inspection, Your Excellency. Chomwe chachitika panchona kuti parade commander Major Louis Nsukwa kwapempha president kuti tu akaendere perete, ndipo president a dziko lino avomera kutero.
apa president amalizatu kuendera pete wa asikali tsono apatu akulunjika pamene paima atulankhani kuti afunse mafunso a president kuti kodi ulendo umene wa president ayenda bwanji. Welcome, Your Excellency. My name is Eunice Jovu from MBC. Your Excellency, you left the country on 14th August, going to Mozambique, Zimbabwe, Rome, and Germany. And from what trip? From this trip, what will Malawians from Ntalile, Nsanje, even Tiolo benefit? I would say that the fact that we are able to consolidate international relations, knowing that Malawi is one amongst many nations, is of great advantage to Malawi, because what we see in Mozambique, for example, are relations that are getting better all the time. We sign agreements in order for us to benefit from those services that our neighbors can offer. Part of SADC and the integration of our region in terms of trade, democracy, and so forth, this will benefit Malawi as we learn from others. In fact, even being able to coordinate and collaborate in meeting challenges that we face together, whether it be natural disasters and or disease outbreaks. And then we had a great time with the Pope at the Vatican and other officials in Italy, people that are working and praying for this country and wishing us well. There we also had opportunities to renew friendships with people that are putting everything possible to help with young people, like the community of St. Egidio. And then we were in Germany, where we signed a number of agreements, memoranda of understanding with various private sector players in order that we may consolidate and renew or revive our marine transportation systems and port administration. Also, we had an opportunity to sign an agreement where Mzuzu University is going to embark on a solar power plant by a private investor in Germany. I had yesterday, I suppose, a great meeting with the German president, and for the first time, I believe that we have had such meetings, and so I have invited him to come over, because we want our relations to scale up in order that we might benefit from what they can offer and what we can offer. A President, takulandirani kuno kumodzi. Munachokatu mdziko muno pa 14 kupita ku Mozambique, ku Zimbabwe, ku Rome, komanso ku Germany. Ndiye kuchokera kumeneku Amalawi ku Ntalile, ku Tiolo, kwa Mavwere, ku Nchinji apindula zotani? Poyamba ndikhoza kunena kuti ulendo wothulirawo uli matanthauzo angapo, chifukwa kukhala bwino ndi abale wathu kwayamba kale kutithandiza kuonetsetsa kuti zinthu zina zokhudzana ndi chitukuko tizichitira limodzi, ndi kuti tipezenso njira zobolezera pena ndi pena pamene panali zopomboneza. Kotero kuti ku Mozambique ngakhale ndapitira pa zifukwa zingapo, chimodzi cha icho zinali zakuti tisainirane mgwirizano pokhudzana ndi nkhani ya zamagetsi, komanso kuti tikhoza kuonetsetsa kuti kuyenda kwathu mtsogolomo tiyende cha mtundu wanji, monga somene tinapitira ku msonkhano wa SADC maiko akuno kumwera kwa Africa,
kugwirizana kuti zinthu zina tiziyendetsa motani molumikizana kuti maiko athu akhoza kupindula koposa ngakhale pa nkhani za malonda ngakhalenso zomayenderana komanso kuonetsetsa kuti pakabuka mavuto tizikumana nawo mu mtundu wanji mwachitsanzo nkhani ya tivuta chifukwa chakuti mvula idaduka pa njira chakudya chisanakhwime m'minda komanso kukabwera matenda monga afika matenda atsopano a mpox kuti kodi tizilumikizana cha mtundu wanji kuti tonse tizichita ngati tikuyankha zinthu nthawi imodzi kuti zinthu zisapite poyipa kupira maiko athu. Nalinso ndi mwayi oti tikhoza kukumana ndi apapa ku Rome unali mkumano wapamwamba kwambiri komanso olimbikitsa chifukwa cha mmene amatifunira zabwino makamaka achinyamata ngakhalenso anthu osauka kuti tikhoza kuyendetsa zinthu njira ya mtundu wanji kuti ziwapindulire zimene tikuchita. Nalinso ndi mwayi wokumana ndi ena kuitaleku monga amene amatumikira kuno kale ali ndi mautumiki osiyanasiyana kuthandiza achinyamata bathu ndi osauka bathu baja ba St. Egidio. Ndiye ndikuona ngati unali ulendo wa phindu zedi. Timamalizira ku Germany kumene tinakumananso ndi anthu amabizinesi osiyanasiyana makati makambirana za mayendedwe pa nyanja yathu ndikuti madoko athu tithandizike mwa mtundu wanji chifukwa ndikale mmene tidagwirizana ndi amenewa kuti tizikhala ndi sitima zapamadzi zija koma pakati ponsepa zinthu zonse sizikuyenda ndipo tikufunafuna kuti tionetsetse kuti abale bathu athandizike ndi mayendedwe apanyanja komanso ngakhale mayendedwe akatundu pa nyanja yathu. Tinasayinirana migwirizano yosiyanasiyana kuti tilondole zimenezi zioneke kuti zafika popindulira amalawi kwenikweni. Tinalinso ndi mwayi oti Mzuzu University akhozanso kusayinirana ndi wina wa business kuti achite project ya magetsi ku Mzuzu. Komanso ndinali ndi mwayi wokumana ndi president Steinmeier dzuloli ndipo tinali ndi mkumano wabwino zedi tinacheza koposera 1 hour kukambirana zosiyanasiyana ndi kulimbikitsa ubale wathu chifukwa ubale wa ife ndi dziko la Germany tsopano wakwana zaka 60 ndiye kuti dambira kalekale koma pakatipa zinakhala ngati sizimayenda mmene timafunira. Tonse nali okondwera kundiona ndawayitananso kuti abwere kwathu kuno. Zikomo kwambiri. Nathokoza zikomo kwambiri president. Hai apa president adziko lino amalizatu kuyankha mafunso kwa atolankhani amene anasonkhana pano bwalo la ndege la Kamuzu International kuno ku Lilongwe ndipo amachingamira president amene afika mdziko muno kuchokera ulendo umene anapita president manena kuti adapita ku Mozambique kumene adakumana president Filipe Nyusi komanso adapitiranso ku msonkhano wa namba 44 wa bungwe la SADC mdziko la Zimbabwe kenakonso adapitira president ku Rome dziko la Italy kumene adakumananso ndi mtsogoleri wa mpingo katolika pa dziko lonse Papa Francis komanso president anapitiranso dziko la German komwe anapita ku Frankfurt komanso ku Berlin komanso akumananso ndi akuluakulu osiyanasiyana. Pano ndi nzanga Eunice Ziovu unapita kuwafunsa president funso tayima nzanga kuti kodi kumene kumwina ndi mafunso otani amene kapena president ayankha motani pa ulendo wawo umenewo. President ro anena kuti mmene aonera ulendo omwe ayenda kuchokera pa 14 August paja kudzafika tsiku la lero ndi ulendo othandiza kwambiri, ulendo opindulira mwina m'Malawi wina aliyense mbali zosiyanasiyana chifukwa maiko onse anayi omwe akafikako kwachitika ndithu zinthu zosiyanasiyana. Anayamba nkufotokoza za ku Mozambique komwe akuti kunali zinthu zingapo ndithu zomwe anakachita kumeneko. Anasayinirana migwirizano yomaona kuti kodi anthu ngakhale katundu wa dziko lino adziyenda bwanji, dziko lino paja lilibe madoko ndiye kodi paziyendeka bwanji pamenepa. Ndi migwirizano ingapo yomwe anasayinira kumeneko komanso anafotokoza za ku SADC komwe kunali msonkhano waukulu. Nkhani yayikulu ndi ya mgwirizano omwe umakhalapo pa dziko maiko omwe mu SADC. Mukudziwa inu kuti pali nkhani za nkhondo
kusagwirizana komwe kukuchitika maiko ena amenemu. Komanso pambali pa zimenezo kulinso nkhani ina ija yokhudzana ndi kusintha kwa nyengo, nkhani yomwe yavuta kwambiri maiko osiyanasiyana mu SADC. Ndi nkhani zikuluzikulu zomwe akuti zinali zopindulitsa ndithu nzopindulira Malawi chifukwa kuchokera kumeneko kwachitika zambiri. Komanso atapita ku Rome kumeneko ndiye kunali nkhani yayikulu yoona ndi mpingo waukulu wa Katolika omwenso mdziko muno nzanga ukudziwa uli ndi anthu ochuluka, anthu 17 mwa anthu 100 ena aliwonse Malawi muno amapemphera mpingo wa Katolika. Ndi kunali kofunika kuti aone fana onse kuno ku Malawi ali ndi ntchito zosiyanasiyana. Tikudziwa kuli ya Catholic Relief Services, kuli a St. Egidio, Kadecom, mabunga osiyanasiyana achikatolika amene aja ndi amene kwawo kwenikweni komwe kumachokera ndalama zomwe amagwirira ntchito ndi kumeneko ku Vatican komwe mtsogoleri wa dziko lino anakafikako. Komanso ali komweko ndi kuja anakakomana ndi afawo, mkulu wa fawo amene anafotokoza ndithu za nkhani zakusintha kwa nyengo malingana ndi mmene zikuchitikira, ndipo analonjezanso kuti kunoko ku Malawi athandizira kuti chakudya chidzipezeka, food security. Komanso kumapeto ndiko mwana akafika ku Germany. Ku Germany nkhani yayikulu kwambiri ndi yokhudzana ndi maulendo apa nyanja. Nkhani imeneyi kuno ku Malawi ndi nkhani yomwe yakhala ikuvuta kwa zaka zochuluka mwina 20 pa nyanja ya Malawi palibe sitima yolongosoka yeniyeni chifukwa kuti sitima yomwe ilipo nthawi imeneyi ndi yomwe inabwera nthawi imeneyo tisanalandire mwina ufulu ndi akale kwambiri. Koma a president mmene timayankhula nawo apa tifotokozera kuti mgwirizano omwe uli pakati pa Malawi ndi Germany ndi mgwirizano wakalekale nkhani ya pamadzi ndi amakapanga renew kapena kuti kukhazikitsanso mgwirizano umenewu ndi cholinga chokuti sitima za pamadzi aone kuti kodi pakhoza kubwera za nyuwani, akhoza kukonza zakale ndi zinthu zikuluzikulu zomwe azifotokoza kuti Amalawi kati nkunthalire kuchitipa kodi kwa mavwere ku Mchinji nanga kuthyolo kuthava nsanje lalanje kumalaka kumangocha zikhale bwanji ndi mmene akuti iye ayitu mtolo omwe akautenga kumeneko akati autule kuno ndi mtolo waukulu kwambiri wokuti ukhoza kukwanira Amalawi ochuluka mdziko muno. Nkhani yayikulu imeneyi ndiyomwe akunena kuti dziko la Germany ligwira pamodzi ndi University ya Kunzuzu kuti kumeneku kubwere magetsi amene ndi 50 megawatts. Ndi ntchito yayikulu kwambiri yomwe akuti itatenge pafupifupi 150 billion kwacha kuti akhazikitse magetsi amenewa. Ndi nkhani yayikulu kwambiri imeneyi ndi ntchito yofunikira kwambiri mukudziwa dziko la Malawi lili pakalikiliki kukhazikitsa mafakitole koma mafakitole sangatheke ngati magetsi a dziko la Malawi akuchepa. Ndi nkhani ndiyokuti 1000 megawatts ija imatchulidwa ija ibwere ifikepo ndi ntchito zikuluzikulu zimenezo zomwe zikuchokera mdziko la Germany. Tokoza kwambiri zanga Eunice Ziovu amene ndi mtolankhani wathu Eunice Ziovu amene nayilenso mmodzi kuno ku bwalo la ndege la Kamuzu International ku Lilongwe komatu president wa dziko lino komanso mayi wa dziko lino afika mdziko muno kuchokera kulendo umene anali a president timaneta amalizira ulendo umene kuti mdziko la German koma anapita ku Mozambique pa 14 August paja, Zimbabwe anapitira ku Rome ku Rome kumene dziko la Italy kena kanakapitirira sotu ku Germany kumene kwa kuti mtolo wake ndi waukulu autambasula koma zina mwa izo zichaka mbatu anduna azofalitsa nkhani komanso ndende la boma Moses Kunkuyu komanso nzanga apa Eunice Ziovu wafotokozaso zina ndi zina zimene president akatenga kumeneko kumene kuti dziko la Malawi lipindulira kwambiri kuchokera ku nsanje mpaka na kuchitipa maulendo apa madzi akhala kutheka taonapo kale sitima pano patha zaka 21 yamba kuyenda ayi inenso mala mwanzanga osomwena nawo kuno kugwira ntchito imeneyi yamike kuti mune pamene pa MBC Radio 1 komanso to pakanema amene wa MBC ndine mayeso chikhadzula tilandeni kukwacha komanso kuchiri mu mzinda wa Blantyre. Mpulogalamu yathu yali ikambira mulungu lino tikambirana za miyambo ndi